Agaki. Ucha nawe urasarisha urazi ko dukundanye sijaho dusarisha nakuntu ndana kuri kamera. Ubwo mbomere nka wa mukecuru yatora uruhindu aca yibaza ngo ni kwicuniro ry'impindu n'inshinge. Ah vraiment nawe uraheba ugasarisha wisumanya w'ibiganiro. Konsa turagukunda urabizi. Rero jewe nico gituma mbwirizo kuza ndakuba hafi igihe cyose. Singomba kabisa gutenguka. None ucuze nk'umusuma. Wabaye Yesu ko ari watuwe ngo nzoza nk'igisuma. Kandi mwene wabona Yesu. Apana b'abasore udusanga bariko bakurondera mu myaka mungana bafise ibyo bagenda bakuronderako. Yarakuze kandi yarafise vision yo kubaka. Myaka 14 ariko 14 warumva amajambo y'umuhungu nyene akakuja mu guti. Reka ubwo je naje ndavyumvira nkavuga ati kijya gihagaye mana waraba Nukuri kw'Imana yaraba nashushe je urumva yuko je ahubwo nari nihangana ku myaka 14 ukaja mu rukundo n'umuntu agusumba afise vision ndavyase wanyakiriye nabi uburengi goma nigandire n'umuntu banze umpe basi nibiburi bivemera nuza kubaza abantu ubuzima bwabo iwanje jewe ndafisa akacumi bahamagarira iwanje je ndafisa akacumi hamucu ndeka nivugire uyu rakunda amahera kubi kwima ariko ya 10 oya ukaja mu rukundo n'umuntu agusumba afise vision wowe ukiri kwishure yego ukiri kadogonya ibaze utazi yo biriko biraca vyari ibintu bimeze gute ntivyari byoroshe n'abavyeyi babibona kumengana ibintu byo gufina nyene umugabo abavyeyi byabindi nyene by'abavyeyi bagatora inkoni bagashaka bakavuga ati ibi bintu ni byabindi uzosanga biriko birakonona mu mutwe biba nkibanga ahubwo kera na kera umusore nza numva yatumye ati ndakeneye gutanga inkwano ndakurindira inkwano nazitanze nirindirire ego ndibuka no mu kwandikwa baratwanyiye kuri egirize baravuga ati umwana utanyiye kuri egirize batera amanuza amabuye ntavyo twokora ntabyo twokubahuka bodufunga kwikommunity bodufunga ntabyo twokubahuka sinari bwagira gukundana n'abapapa sinakundanye n'abapapa rega ngo bishuga dadi n'ibyo bisuma kandi bitanga rasiyo oya imyaka nakundanyemo nta bipapa bitanga rasiyo nari bwagira ngira ibipapa ntibyari bwatangure kwironderera tunyashi nziza mu byumbe inkumi nziza zirahari ngo mu gihe umutwara arasohotse ari kumwe n'inkumi naka ari kumwe n'umugore kanaka uzobaho ugwaye ingwara nyinshi muri wewe ego jani Constance nazo kagenda nanu babanyabibatso gusa we ntabyo ufise aho nawo uri umusore urayigwana umusore burya n'umupapa Yes, rero ubunya naho rero ndi kumwe n'abantu babiri ndabasanze ku karabo. Agaki. Ucha nawe urasarisha urazi ko dukundanye sijaho dusarisha nakuntu ndana kuri kamera. Ubwo mbomere nka wa mukecuru yatora uruhindu aca yibaza ngo ni kwicuniro ry'impindu n'inshinge. Ah vraiment nawe uraheba ugasarisha wisumanya w'ibiganiro. Konsa turagukunda urabizi. Rero jewe nico gituma mbwirizo kuza ndakuba hafi igihe cyose. Singomba kabisa gutenguka. None ucuze nk'umusuma. Wabaye Yesu ko ari watuwe ngo nzoza nk'igisuma. Kandi mwene wabona Yesu. Ingene jewe Constance ndamukunda ari ngena mbege mu mukunda nico gituma nahengeshanya kuguma nza kumuraba. Uko turagukunda. Akajambo kabasi bakunze African. Ndi umuvyeyi mbanze nsume. Turakora mu kije basi ari ngena twakiriye nta n'imbere ya kamera Constance basibuhisha dukura. Yo so. Imbere ya kamera. Angina ndiyumutse. Wamagahoza wicisha bugufi kubera buri ugomba nteza abantu shaka banyanke. Wewe ucyufata ukansomera no. Ugomba banteze wewe. Ucyufata ukansomera kandi nje bokuraba abakunze baragukunda. Umvirize ndakubwira. Bibiri yivuga ngo ikirenge cyawe ukirinde ntigihore mu nzu ya mugenzawe kuko yuhava arambirwa akakwanga. Rero nawe ugerageze urabe rero iyo mikubitiranyo yawe. Ukaba ukiko Kubanzira ya mikubitiranyo yawe yabura kanye turayipunguza simave ndakurambirwa none ushaka mu gitendo ze turasangira icyayi umugabo agenda nawe ushitse akana kumugabo agenda nanyise riko akakanu niko kabi wagenda nanje shitse akana vrema
nika rukundo gukunda umuvyeyi sawa na mitende uyu naho tworarana n'umuvyeyi muga nka wewe nkubaciye akimirana agaca agaruka agaca isanga nawe warambye Ibibazo kwanza nta vyawe mugabo arambya aho uri muri sarisha reka mpfunye ibaze nanicaye ko Constance anyumvira umugenzi wawe ngaranyakiriye wowe hakurindira ngo umwicaye cy'umugore uzaho kinwa kwa Costas have mpfa kuguha aranyikuye kuno ntukimuhana inzigo ntukimana inzigo ngabe kinaniga bazi ambonera umugenzi wawe ngaranyakiriye oya ntakiguhana inzigo ubwo nuko ndororera gukunda ahuya aho aragufise mbere ya kamera nta haco sikaza mayikora imbere ya kamera bazomutwenga wenyene aho aragukunda cyane kuko yataba agufise ku mutima yakwimiriza kure turi mu masengesho none ngaho karago none turimo turanywa icyayi kanje banyihera kiwanje emwe nuko bakuba kampana inzigo mugabo ndakirwa oya ntaco wopfa mukanwa kandi ngo njye y'umugabo ijya umugabo Kumbirira kumvye ivyo kumbirira ko basi manza no gusoma banzo usenga abasitari ntibasenga nk'ubu cyose nkarimwe umukunda nyagaje gifa kuruwe niwe ntimwagisengeye none none icyo kibawe umuntu asengera iki wiwe yo mana hejegera kino cyayi cyanje kigeze mu ndango toke humura nta Constance yo mu muti reka ntabwo ibintu biraza nabikwiye ntawe aratangura guhigisha oya vre mumeze neza rero turashima Imana uraho nawe ku mazina Constance kwanza yanyakiriye nabi reka tuganire nawe dayero yakwishitiye reka yanyishitiye kandi ndamuhe ufunga umunwa we basi bananiritse umeze neza rero ndashima ku Imana mazina bakwita gute Jane nizigama Jane nizigama yego Jane ni muntu ki Jane n'umumama arubatse avize umugabo ibyo none ndabyumvira burya ufise umugabo babiri wavuga ngo ufise abagabo babiri araba bavuga nawe yovuga reka nabyo yovuga iryo nibangarishijwe n'Imana ko umugabo umwe muca muri ndakumuvuga umugabo umwereka umugabo umwe n'icyamamare kuko ariwe babona ngira rero batabona Constance ntawe oya kuko impamvu avuze uko kuko ariwe babona babazi hari igihe usanga hari abandi usanga bafise nk'abandi batazwi ego okay urubatse rero no munsi ndubatse oya simpigisha ntugihigisha no munsi umeze neza ego aha Jane rero yakuze ari umwana ameze gute kwanza shaka tubanze tumenye Jane ninde ndavyase wanyakiriye nabi uburengirwa nigandiriye n'umuntu banze umpe basi nibiburi bivemera nuza kubaza abantu ubuzima bwabo iwanje jewe ndafise akacumi bahamagarira iwanje je ndafise akacumi hamuca undeka nivugire uyu rakunda amahera kubi imbere kuri kwima ariko yacumi oya tu imbere mwabibonye kuri kamera imanzume bose ngari igihumbi ndabisa ni ya cumi twayibonye sawa rero n'umugabo muyivugira ko amajambo iwawe madana ko amajambo naje mu rugi wawe rega naje urancorera ari bitanu yabivutse kubera bitanu cyamunsohoka Constance yarahindutse pe koza suko wahora yari yasigaye afise umutima mu inzara yarabaye nyinshi inzara ubu nyene France anwa abibwami nitwe twimare tuyirihereye erega naje ndi umuvyeyi we wibaza ahantu havuye abibwami kwanza se we wenyene kwine inde nande abana batanu ubu rero haterahaguka haguma shaka kujya nawe muca muza nga ndabira uri murangoboza nakayi kanje ntakamazi asimbabari ariko imikate yasanze wayimaze rero ngutamihaga abasinkumira ko basaka kati basi muri ibyo 10 basindaguhaye none uyamije ugara kuva ngaho yari nawe abarundi barabakeye none twe kare batwarza bakatuzimana bakatwakirana bakatwakirana gwetse n'umutima ariko muri je sikashika ntanga no kuri kuri inzigo gusa inzigo oya je nareko kuzimana mugabo nawe waje kumbyaza umusaruro ucubyaza umusaruro n'umushitsi wanje twibanira na okay ubu rero umushitwa kubanga manda mu byazo umusaruro namaze gutanga ubu ndazo urashobora guhora bazi ko ari sawa Jane rero ninde tumumenye yakuze ari umwana ameze gute Jane yakuze ari umwana kijijwe yakuriye mu rushengero bantu bimana nakuriye mu rushengero ndakunda Imana ndakunda n'abantu
abana rero bakuriye mu isengero rero abana bakuriye mu isengero bafite abo rero sasa bo ati bakora ibikora inka yegeje mw'izina rya Yesu gukurira mu muryango ukijijwe yari ibintu bimeze gute gukurira umukobwa akijijwe gukura umukobwa akijijwe ntibavyoroshe gukukuhura n'imifunda nuko wabivuze ngo barinyegeza abakwataka baba benshi baguhiga ko ivyo baguhiga ko bakabisegenya ariko mwe no gusenga yego ariko mwe no gusenga Imana ikabigufashamo ukagwana intambara yo kunesha okay muri iyo myaka y'ubu yabaga ku mukobwa akijijwe abari imyaka yoroshe buryo ntabwo iba yoroshe na gatoya uragwana intambara ariko kubwo gusenga ukwiyegereza Imana Imana ikagenda ikuneshereza intambara none je nawe ngira ngo abagenzi ba Constance nabo basangiye ibibazo ariko nawe ndumva ibibazo ntavyo bigeze uhura navyo da akuriye nta muntu abura ibibazo mw'isi utagwanye intambara mw'isi wo kwiregura iki imbere y'Imana cyane nawe narayipwanyeto yego Constance nazo kagenda nanu babanyabibazo gusa we ntavyo ufise aho nawe uri umusore urayigwana umusore burya n'umupapa n'umusore ibiki Constance ntabyo nitse wakuriye mu rushengero nakuriye mu rusengero muri Sunday school ego ntabwo impeta mbona wayigujije amaboko none ko sizeno zari birimwe none nivyo navyo none raba impeta hantira ariko tubandanye murakoze twunganira uyu muntu harimwo tubiri bamupfeye uno musore ibiki oya no musore ariko arabona vibe ya Constance amuzaniye iki nkene kumenya aje umuzaniye kubera ko ingena afise vibe frère cyo Constance ikintu mbona muri no misakeneye cyane n'amata ya baby rero ndi nyabuga ande bono wakenewe cyane wari imbere gusumba baby ubu ni wari imbere kuko Constance murabona ko asa neza aratagase nukuri mutama ntacyo atakoze ku byukuri nabivuge ubu umuntu ababaye cyane ni bebe sawa ndagusa nusuku duciramo basi katwibananirize none wewe uyu mukunda guhara rufashe izicaye mu kawa ndabubitse okay bundiki cyane umukati n'ivoka untume kandi rakosta si ubangutse je ndi umuvyeyi ni ntabwo ushaka yariye mugenze no mukate wa yo hava yamara ikiganiro urabura ko oya naravyaye nditumira abana ufise ni komine cy'abana we abana batanu n'abakwe bane n'umukazana umwe baraza bari mu nzira bariko baradidagiza baza ubu usanga hariho nka ntubavuge ko twibandaniriza yego Jane gugurira muryango ukijijwe uri umukobwa koko abari ibintu kumbura abantu tubona yuko munakijijwe koko abari mu murongo utekanye abari mu bintu byiza mugabo ibigeragezo umwana akijijwe ahura navyo nibi umuntu akijijwe n'umwigeme wewe ntibigira bamenya ko akijijwe guko bamutora amafuti menshi atwenze ni nyeruzi agiye agateba ubu bari kumwe na bwa busore urumva amafuti kandi umuntu adakijijwe burya ntibamutora amanenge ariko umwana w'umukobwa akuriye umuntu byagakiza utebe kuvoma nibibazo urumva umuvyeyi agutume ku isoko agaharurira amasaha urumva ko ivyo byose aba ari intambara uri kuracamo yego ariko mu byo bavuze byose bibagiye kuva kuri umuririmbi we kwafyira sinebwa bigereko oya muri presentation ivyo nyene nitwa Jane ndi umuririmbi katsi bantu b'Imana nitwa Jane Nizigama ndi umuririmbi wa gospel ntaba ndi umuririmbi wo mwishengero ndakijijwe ndubaha Imana n'umwana wayo nukuri ivyo ndabishima Imana yego konsta kumwe ngo umushaka kuvuga bundikira amazi uba kwitumve amazi bundikira oya kumugana amazi no wabundi oya sho bundikira nivyerega bicyari shoki bundikira gute no amazi twatuzanira amazi bundikira ikibazo kimwe gihari kubera mufise amajambo menshi mugene mugome muvuga ikinda kimaze ndihaha nihe nahari ahasigaye turabatekera mwebwe mu nyuma rero mugesho n'umuntu yavuze iyo yakuye bebe ni harehare cyane kinubwo ni kirekire
Naco twe turivugira ntaco. Okay. Wa mwigeme yakuriye muri eglise wanashima no muri chorale. Yego, muri Methodist. Ewe gaje wakorera muri Methodist. Yego. Habara amategeko yaho honyene. Akomeye. Aha. Yego. Warigeze ukundana mu bukumi bwawe n'umusore? Nakundanye n'umusore umwe. Sinari bwagire gukundana n'abapapa. Sinakundanye n'abapapa rega ngo bishuga dadi n'ibyo bisuma. Kandi bitanga rasiyo. Yego. Oya, imyaka nakundanyemo nta bipapa bitanga rasiyo nari bwagire. Ngira ibipapa ntibyari bwatangure kwironderera tunyashi. Ariko Costa we twakubujije kuvuga. Aguma yisanga gumavuga. Umusore yibikiwe. Iyi mikoro uyinyegereza ku Urinze uvuga bashaka basi barinda bavyumva. Oya urinze uyizana nyene bombwiye ni imvuge reka ndakuze. Twibwirire mpa. Nashobora kwigumya Constance. Oya byaraje. Oya kumaha Uko turaza gukenera iyo vibe yawe turayikeneye ntaco naho uri kuratugora turagukeneye. Warakundanye? Yego. Akundanye Rimwe. Zari ubujije mu isengero gukundana uri nkumi. Uko novuga uburyo nakundanyemo jewe. Yego. Nakundanye mu buryo biri mu ibanga. Kuko nari nkiri umwana. Nakundanye mfise imyaka 14. Kandi buryo umusore yankunze yarakuze. Cyase ko ihangana Constance turagurekeyo turavuka. Apana b'abasore udusanga bariko bakurondera mu myaka mungana bafise ibyo bagenda bakuronderako. Yarakuze kandi yarafise vision yo kubaka. Myaka 14 ariko. 14. Urumva amajambo y'umuhungu nyene akakuja mu gutu. Reka ubwo je naje ndavyumvira nkavuga ati kijya gihagaye. Mana waraba. Nukuri kw'Imana yaraba. Nashushe je. Urumva yuko je ahubwo nari nihanga. Yo. Kuri myaka 14 waruzi ivyo urimwo. Nigi cyakweretse ivyo uri kuraja. Ntabwo narinzi ivyo ndimwo. Narinzi ko ari bya bintu nyene byo gufina. Ariko nzasanga ni ibintu nyene bya serie bikomeye. Narinzi ko ari bya bindi nyene vy'ibitebo hari ukunyene utebura. Urabona Constance nyene ariko aratuvugisha ngaha tuyogoza. Narinzi nyene ko ari ibintu atari bya serie ariko nzasanga ni ibintu bikomeye. Ntumbwire ko ari vyarangiye mu bana. Uyu nyene turi kumwe. Yego. Ku myaka 14. Yari kurije. Kurira ngo yagiye. Bazokurira yagiye. Kurira ugende. Myaka 14 ntiba byoroshe. Ariko Imana yarabaye guko umugabo wanje baravuga ntimuzobana azoguta uko yari umugabo w'igihagarara umugabo yiyemerato. Kandi udusimbishe nde bukebuka. Aho hantu hatebe. Aho bagende gake. Ku myaka 14 ukaja mu rukundo n'umuntu agusumba afise vision wowe ukiri kwishure. Yego, ukiri kadogonya. Ibaze. Utazi yo biriko biraca. Vyari ibintu bimeze gute? Ntivyari byoroshe n'abavyeyi babibona kumenga ni ibintu byo gufina nyene. Umugabo abavyeyi bya bindi nyene by'abavyeyi bagatora inkoni bagashaka bakavuga ati ibi bintu ni bya bindi uzosanga biriko birakonona mu mutwe. Biba nkibanga ahubwo kera na kera umusore nza numva yatumye ati ndakeneye gutanga inkwano ndakurindira inkwano nazitanze nirindirire. Ego. Abavyeyi bavyumvise birabacanga mu mutwe. Baravuga ati ibi bintu je nza nakabona. Konora mukuru wanje yaraho musaza nje nkurikira yaraho bose baraho. Nta niciyumviro nta ninzozi. Yatanze inkwano ufise imyaka ingahe? 14. Kama ukitonga. Mugabo yari yakubonye mwishi. Gabanje nukuri yubaho. Vraiment. Mwagiye kubana haize imyaka ingahe? 15. Mwagiye kubana haize imyaka 15? Haheze umwaka umwe. Turi mu rukundo. Kama kigongo. Wubatse ku myaka 15? Yego. Yari kurije. 15 ivyo ni Imana irabizi. 15 kandi rero ikintu nashime muri myaka 15 umutware wanje yabaye umuhizi. Yabaye wa mugabo w'umuhizi avuga ati nazanye ikintu cy'agaciro ndakizi. Yaramenye kunderatu. Yareze umwana no. Ego yarandeze kandi nabugingo n'ubu sindamwidodombera. Yamureze kuvunika. No kugenda hari yantarurirwa byinshi na byinshi. None ako ikintu kitangaje gute umwana w'imyaka 15 yagiye kubaka atandatwaye.
atandatwaye Vyagenze ahubwo ndibuka no mu kwandikwa baratwankiye kuri egirize baravuga ati uwo mwana uzanye kuri egirize batera amanutse amabuye yego ntabyo twokora ntabyo twokubahuka bodufunga Yego. kwikominati bodufunga ntabyo twokubahuka ariko Imana irahaba afite n'ibintu bitangaje cyane oya ntibyari gushoboka ikintu gitangaje okay ingingo yo kubaka wayifashe bivuye kuki ingingo yo kuko ngo kubaka warihuse umutware wanje yari mwiza ndavuga tuyuntu yari ubu naho ico gihe yari mwiza naravuye ndavuga ati mbavyice mu mbabari nta birebire nawe ndabizi ko byo kubaka kuko kubaka neza ati n'utuntu tworoshye yego neza ati ni ibintu ugenda ukanywa icyayi yego hasigaye ukiyicarira sinari nzi ko harimo umugumu sinari nzi ko hagumye mbwa nta birebire yasanzeyo bigumye guko yambereye umugabo ambera n'umubyeyi ijoro rya mbere nico nshaka kumenya rero ugishika mu rugo umwana w'imyaka 15 wiyumva gute mu mutwe n'iki vyatemberaye oya padiri mubivuge byose by'ijoro rya mbere atavyo nzi urabona haciye imyaka myinshi mani haciye imyaka myinshi iby'ijoro rya mbere ntabyo nibuka hariho ijoro ry'akanyamuneza ijoro ry'igitangazo oya je n'uyu munsi namba mu ijoro ry'akanyamuneza ntimupfe kubyumva muratubabarira twarengana yego vrema muratubabarira ariko rero shaka kumva mu mutwe ivyatemberayo uzi yuko ugiye kubaka mu misi ya mbere wari uyumva ko ugiye mu bintu bimeze gute ivyatembera mu mutwe wari ukiri umwadolescent nuko umutware wanje yambwira ati uri dada wanje yego nukuri kandi burya je umutware wanje burya ahevye kumpamagara dada tuvyaranye fise bebe kumpamagara dada yego yampamagara dada Mushikiwe? yego mpamagara dada yora ako kazina rero oya Igisho niko ndibaza iryo joye kumva cyarakoretse dada yari dada nanje ako kazina rero ntagakunda Yego. yo cyane aha yego mu kwezi kubera amwita dada ngira urumva nuko kuntu yarakuze nawe arakana ngira yazira muhamagara dada mu bantu kugira ntumva nyene ntibikemeke oya no mu rukundo urabona biki gihe ubwo ntigwara urukundo abiki gihe bamagara na Ntubigira shu nyeze, be akunyegeze. sheri urabona mu rukundo rw'iki gihe hariho amazina bahamagarana sibyo none mugara akano ka dada siko oya nakakera mugabo karakambumbye narumva ko ndagakunze kandi atakampamagaye narababara egatango kamwita kiri muto Eh, umva narababara, nanjye yacyakura nta- ubukure gace bikurana ntababare ndamukunze barakuranye. amamagaye ku kazina yego wumva ndamukunze yo ivyurwa bitahura gute ukimara kumara ukwezi kwa mbere iby'urugo waramaze gutahura kuko nashobora kuvuga ati ngo umwana agiye mu rugo wowe aguma yifata agwana ntamenye ivyo umugabo akwiriye ntazi ngene aza gutegurikira umugabo geranje ku kazi nimba aza kuvyuka ashushe canke cana ateka kayi ukwezi kwa mbere yari ukwezi kumeze gute ku mwana w'imyaka 15 yarongowe cy'ukwezi kwa mbere kwambereye neza guko umutware wanje yari afise akazi yakwibira ku kazi akiya mungu yaba ku kazi nta bugingo n'ubu ndatuje kandi ndamahoro menshi none uya reka ndababazi hari umuntu yoba akora akazi ka leta asanzwe aba hiyo oye bahukweze ngo abe muhira yarakiri dada no uya yaribereye ku kazi uratubabarira ndashaka ndamuriringe ubu rero turabitahuye muri make yashatse wasigira urugo none mucungira urugo oya ni mubivuga ati umukozi wa leta baramuha ukwezi n'indwi zabaye nyinshi yego indwi zibiri kandi izo ndwi zibiri burya akazi kabaye karekare uragakuramo n'ibyo gutegura iby'urubanza yego urumva rero ko
wagiye ayo wamse ko duhegera ubwo turaheza humura yarahweye gofre bazi guharura neza wagiye kwibaruka mu gihe ngena gute oya ndanashitse ndayitwara kama wanje wazo utwarinda bebe umuhungu twa kutwarinda ku mwana muto zari bimeze gute muhira abavyeyi ntibaguma bavuga ati bagira ubwo umwana wacu azogwira mu rugo abavyeyi bo baransengera ariko sinoroherewe kuko byarangumiye cyane na video mwe nkorerwa cesarienne umva ntivyari byoroshe sorry warukina muterega barakujanira n'iki ariko yajanira umuntu akunda mumanza mu byumve nta wakubwiye kwa kwanka tekana ntivyari byoroshe kandi mugani niko ushobora kugenda ufise imyaka myinshi cesarienne bakayigukorera yego ariko kubw'imyaka nari mfise narakore cesarienne Imana irahaba iranyitwararika ingirira neza nabugingo nuko yes ugishika mu rugo wa mwana w'imyaka mikenya urugo rwakomeje araronka n'umwana araza ubuzima bwabandanije gute mbega byabigeragezo bakonstance bahura navyo vyo mu rugo navyo bahuye navyo Jimavu ntovuga ko nahuye n'ibigeragezo umutware ntitwabana je nironkeye duke naradufungura ndose vyinshi ntabifungura na bebe wanje aramutse aje yaza nyene kuri rya misi nyamba bamuhaye imisi 4 nyamba bamuhaye imisi 5 akisubirira ku kazi urumva nawe ntiwo buri vyuga buri umugabo mu misi 4 yego cyangwa imisi 5 yego ndiyatavye kaja vyizani urumva nawe nyene akamenya ati ubu ndafise abantu babiri mfise mu nzu akagerageza kurondera uko ashoboye nk'umuntu w'umugabo yiyemeje erega we yari yiyemeje je nanje naringiye ntazi ivyo ngiye kwiyemeza ariko usanga vyakomeye ariko rero wa mwana basize muhira ubu unya cyatuzi yuko ngo abagabo bakora badataha bakamara indwi 2-3 abadamu babo bagumabike kati arijya umugabo akuze azi gutandukanya ivyiza n'ibibi azi gutandukanya umukobwa n'umudamu mwize umuyo nugize gute ntiwigera ugira amakenga mu rugo ati amasanga hari yawo kazi nawe urabizi nta mugashaka kwihangana indwi yose 2-3 yubatse arihangana 3 n'umwaka se acihangana abagabo baracariyeho oya we navyo ushobora je no bishobora uya ariko pe oya nukuri tubwizanye uracyari wa musore nyene umusonga tubatubwiye muraje abantu wambara impeta bisigura ko ari umuntu adashoboye kwihangana oya urahavura rimwe arisiza kubakira pe oya kwihangana kubaguhara ariko koko mu byo tuba dusanze twumva kenshi bavuga yuko koko atamugabo yo kwihangana ukwezi kandi afise umudamu muhira koko we vyaraguha gutekana mu mutima je vyarampaye gutekana mu mutima kandi nabugingo nabo bariko baradukurikirana bavyumve neza mu gihe wishizemo ko umutware wawe asohotse hanze ahura n'inkumi nziza uko nukuri Imana irarema inkumi nziza kino gihe nziza mu vyumve inkumi nziza zirahari muga mu gihe umutware arasohotse ari kumwe n'inkumi naka ari kumwe n'umugore kanaka uzobaho ugwaye ingwara nyinshi muri wewe ego menya neza ko umugabo namba yaragukunze akagushirira mu rugo rwiwe nta mugore arakuzanira ko ngo umubone mu nzu nta ma message mabi urabona sheri ndagukumbuye ibi nibi hahandi iha amahoro usenga Imana yawe wiyegereze umugabo mwiza atangwa n'Imana erega ashobora kutagenda ngo atange urukundo ahandi gusa akababwivuza akiyiba akaza arivuza ataha adafashwe n'amashensi yiwe guko umuntu acungwa n'Imana gusa ababo bisengera akababwize muga ntabwo wo mushigikira ngo umenye ngo nta utaramufata ubabwiyakire muga ntabwo wovuga ngo ngaha ngo nokwemeze ko ngo atababona cyangwa atajayo narijya turi mu gihe bavango biragoye none wewe ari ku kazi yagusize mu nzu kuki utohiga urwo rugabo ngo urushire mu nzu nta kwizera tumugore wanje nta mugore umudamu burya arinze acamwo umugabo arabikoze kubw'umutima rero iyo mitima ni gake iza ariko birinze bishika abagiye burundu
ariko umugabo ashobora no gusiga muhira anashima asize guhaye keya irasi yikwiriye vyose bimeze neza mugabo yagera hanze umubiri ukamugora umubiri yabaga biragoye niyo mpamvu tuwusengera ukajamwo amazi uba butekura ishashi y'amazi urumva umuntu arahiga bati imana urabona agashashi ndatekeye utwanje urumva sintekeye ibyo bariya bakobwa utwanje mana mfunikira imana ugasanga wisanze yabikoze yes muri experience y'ubuzima y'urugo urugo rwarakuze uno munsi koko mugeze kubana bangahe abana benshi cyane abantu ni komine yose urinze utabavuga ni komine nta 12 none namba nakubisemwe n'amahasa abigishwa ba Kristo bamaze kuba kwitsa uyatugende nene mwoheza mu gataha bana Costa ya vraiment n'ukuri aba wakira bashitsi neza icyayi uragiteye uragisanze none urindire byasazita ni kuri uno munsi ndababwiza ukuri yantera nabi nta urumva n'utuduhumbi 10 nitwo ncoresheje basi nta nakantu yaje azanye yomuka ufumuze nabasi n'ikiro cy'isukari n'ikiro 10 harindira genda yariye sasite wone ubona ko yarambi reka ngene wikuranyirukana oya kabisa naho inge y'umugabo ndayiheba pe katwiyagira akatwiruka batuzogara kindi utuganiritse tuzipangira utuganirize ko ndumva yuko harimo intayi idasanzwe ku myaka 15 no musurubatse umaze imyaka n'imyaka uri mu rugo mbega dushaka kuzomenya mbega ni giki cyakomeje urukundo rwanyu mbega wa mwana w'imyaka 15 koko mbega birakunda yuko umwana w'imyaka 15 aja mu rukundo gukuri no musi hari abagabo benshi bahenda abana bakiri bato mbega wewe ntiwigeze uyumvira ivyo vyiyumvira batwa byo ntituzogaruka cyane gose kugira ngo ko dushobora kumenya jane mbega ni muntu ki amakara ushobora kwagura ariko kandi Constado basimye tubiri yonyene amaduhetse sifo ariko nago mudukamisha amatara bebete dumane kuyariha yose Shaka munjare turagwana no bareka n'umugoroba wose urugero kandi isahimwe ibihumbi 10 n'imvura natira vyansi ndiko ndanasemerera gose ego yes Jane uri umuririmvyikazi ariko kandi indirimbo mpimbaza amana usanzwe uririmba ushaka gukurikirana yo gukura hehe yogenda kuri YouTube akandika Jane Nizigama indirimbo urazibona uko zigenda zikurikirana hari impamvu mpagaze hari bena hozemwo kandi n'ukuri abariko barankurikirana dushizaho kubashimira guko hari n'indirimbo nasize ko mu kwicumi urumva sindamenyekana ariko kubw'Imana n'umugambi w'Imana uko biragenda neza birageze mu 180 na hejuru ego Nuhose nukuri kandi amakomantere ndabona ko bariko baranshigikira abariko barabikora umwami Yesu ivy'Imana itanga bitagabanije birushizeho kubaboneka amen hari indirimbo uvuze ngo ya kabiri wavuze ni ibihe waciyemo hari ibihe nahozemwo ibihe wahozemwo nivyo tuzoza muri twinjire neza kugira ngo uko vraiment umuntu afite inahe zidasanzwe sivyo ndagushimiye cyane rero murakoze cyane kandi nanje ndabashimiye mwe mwatwiyumviriye ko murabana beza yego murakoze kuko niba byoroshe natwebwe tutaba tumenyerewe dusanga hari ibintu by'imizitana ariko Imana irikira bikora turiko turaduga Imana igumicinzira igumicimipa iguma ahatagira amadirisha iguma yugurura tugasanga ibyacu bariko barabikunda kandi urabona ko namwe ibyacu mwabikunze muratwemerera n'abandi rero bagomba babikunde rero ubu Imana irushize kubagirira neza ibageze kuri yo mwifuza amen Constado tugushimire none nawe yo murazi honyene kurunda bakunda abafana bari ukugira nyene ntimwave murambirwa urumva uyu mugabo yicaye ashaka yicare nk'amasaha 3 muganka ubungumye ndamutesha acagabanya amasaha gacata kuko ndatinya abantu baza sasi muzoza muratembera inyuma ya sahindwi basi ingeze ku meza zaheze ndanka abantu baza mu gitondo nanga muraze ku bintu bizimye umucero urazimye yo bantu bacu bamumvise Constance uyu onye yes ndabashimiye cyane gose gendera mushikire Jane abantu mwamukunze hano onya mbega tuzomugarukane aduye nahe yiwe ko ntahe idasanzwe
Jendi banshigikire rero nabahaye umwanya ungana nko nanje mugende munshigikire kwa Costas niyo kandi nije ndi n'umuvyeyi shaka nyene uyu arakunda kurya arakunda kujya amahera abamushigikira byose arabikeneye nikunda cyane Costas kuva aho vyari usigaye wikunda gose yes murare turabashimye cyane gose muge masima dukurikiranye asante sana